Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai everyone, salam sejahtera bagi kita semuanya. Gimana kabar teman-teman semuanya? Semoga selalu dalam keadaan sehat dan baik. Amin. Guys, kembali lagi di channel saya guys, yang terkecil, yang tertop di dunia. Hari ini guys kita akan bahas tentang pengalaman saya karantina mandiri hari pertama sampai hari terakhir guys. Jadi guys, sebelum kita membahas video kita kali ini, jangan lupa subscribe guys, karena subscribe itu gratis guys. Dengan kalian subscribe guys, kalian sudah menyupport channel saya untuk selalu mengupload video dan karya-karya lainnya hampir tiap hari. Jadi guys, jangan lupa subscribe sekarang. Terima kasih banyak guys yang sudah subscribe. Langsung aja guys, kita akan bahas video ini setelah yang satu ini. Jadi guys, di hari pertama sampai hari ke-7 saya karantina mandiri itu guys, yang saya rasain tuh guys, itu nggak ada sama sekali guys. Nggak ada rasa gejala flu, nggak ada gejala batuk, nggak ada gejala demam gitu guys. Saya fine-fine aja guys, kayak orang sehat seperti normalnya gitu guys. Tapi guys, itu bawaannya tuh ngantuk aja guys. Jadi kerjaan saya itu setelah habis isya itu guys, itu kadang-kadang tidur guys. Dan tidur dan bangun-bangun itu guys, itu kadang-kadang jam 2, jam 1, dan juga kadang-kadang jam 3 guys gitu. Jadi hari pertama sampai hari ke-7 itu alhamdulillah guys, nggak ada gejala apapun. Alhamdulillah, hanya ngantuk aja guys. Dan guys, di hari ke-8 dan ke-10 itu guys, itu sama guys. Saya merasakan tuh ngantuk aja kerjanya habis sholat maghrib kadang-kadang guys, habis sholat isya itu guys, bawaannya tuh ngantuk aja guys. Bawaannya mau tidur aja gitu. Dan siangnya juga itu guys, itu bawaannya mau tidur aja juga guys. Ke hari 8 ke 10 itu guys, bawaannya tuh maunya tidur aja gitu guys. Jadi saya bawa tidur aja guys, terus makan yang banyak, minum vitamin gitu guys. Alhamdulillah guys, sehat walafiat guys. Nah, di hari ke-11 ini guys, saya batuk guys. Itu saya batuk sama campur flu dikit gitu. Itu sekitar jam 11-an guys, jam 11 siang gitu saya batuk. Karena paginya itu guys, di sekitaran jam 6.45 itu saya olahraga guys. Jadi di depan rumah saya ini guys agak luas. Itu saya lari-lari gitu guys, sambil saya olahraga dikit lah gitu dan juga berjemur guys. Dan itu guys, saya salahnya itu guys, saya itu buka baju. Saya buka baju, saya stretching gitu sambil berjemur gitu guys. Kalau badan saya ini guys, kalau seandainya saya buka baju lama-lama itu guys, pantang banget, pasti flu dan batuk guys. Jadi saya nggak bisa tidur guys siangnya tuh. Jadi saya tidur tuh malam lagi guys. Saya tidurnya malam itu sekitar habis isya lah saya tidur guys. Jadi saya tidur, alhamdulillah guys, tuh besoknya itu sembuh total guys. Jadi di hari ke-12 tuh guys, sembuh total, kayak nggak ada flu, nggak ada batuk, demam gitu. Jadi guys, badan saya ini guys, kalau seandainya kena angin gitu dan juga kipas angin gitu, itu pasti flu guys, beberapa jam kemudian gitu guys. Jadi kadang-kadang saya juga heran gitu, kenapa badan saya kalau kena angin itu pasti flu jadi. Dan juga guys, di hari ke-12 sampai hari ini guys, itu hari ke-14 nih guys, ini hari terakhir saya karantina mandiri. Alhamdulillah guys, sehat walafiat. Jadi guys, intinya ini guys, saya karantina mandiri buat teman-teman yang dari luar negeri atau dari yang dianjurin karantina mandiri itu guys, saya menyarankan untuk istirahat yang cukup guys, itu makan yang cukup dan yang sedikit bergizi lah ibaratnya gitu kan. Terus juga diimbangi juga dengan vitamin juga guys, membuat kekebalan tubuh kita dan imun kita semakin kuat gitu guys. Insya Allah kita bisa melawan virus-virus seperti virus corona dan virus yang lainnya guys. Dan juga guys, kita berharap situasi seperti ini cepat berlalu dan kita kembali normal lagi melakukan aktivitas yang lainnya gitu guys. Dan juga guys, kita berharap semua
yang terkena wabah virus corona ini, semoga penyakitnya diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dan yang meninggal semoga amal ibadahnya diterima oleh di sisi Allah dan ditempatkan yang terbaik di sisinya. Dan keluarga yang ditinggalkan semoga diberi ketabahan dan kesabaran. Amin ya rabbal alamin. Oke guys, cukup sekian pertemuan kita kali ini. Jangan lupa like dan subscribe channel saya. Kita akan bertemu lagi guys di next video. Dan jangan lupa juga guys tonton video yang sebelumnya ya. Oke guys, saya akhiri video ini. Saya tutup dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Happiness day.